Мыҥарыйар мындаатыгар, урукку охсуһуулаах олук, отой уорҕа уорҕатыгар, эргэтээҕи этиһиилээх эҥэр иһиллиэн кэлин иннинэ, ааспыт алдьаһыылаах кэм адьас аҥыы илигинэ, сөтөл өлүү сөрүү илигинэ, дьаҥ өлүү быһа илигинэ, сотуун өлүү сордуу илигинэ, хамсык өлүү хаарыйа илигинэ, төрөөбүт төннүбэт ардаҕына, үөскээбит өлбөт үйэтигэр, көҕөрбүт күрэҥсийбэтин саҕана, кистэлэммит кэхтибэт кэмигэр, уоттаах күннээх, унаар ньуурдаах, алтан ыйдаах, аллар уулаах, орто аан дойду үөскээбитэ. Уолун көҕүрүөбэт уһун уйгаланан, бастар бараммат, барха баайданан, тохтор коломмот, торхо тоттонон, үтүмэн үчүгэйдик үөскээбитэ эбитэ үһү. Үрүҥ түүлээҕи үрдүк ойоҕунан үтүрүһэ сатаан баран, үрүҥ үрэх бастарынан, үрүйэ быыстарынан үрүллэн ылыллан үрүллэн үөскүү турбут. Көмүс хатырыктааҕа күөлү далайы далбыта күллүгү мөхсүбүт, көтөр кынаттааҕа күнү ыйы бүүлүү күүгүнүү көппүт, кырдал ахсынньы кыталыга ыллаабыт талаан устун туруйабыт чугдаарбыт, хаамыстаах уутугар хааһа саарбыт, көлүм муҥунан көнчөҕө мустубут. Боруулааҕын утуйар муруйута моргуйбут, бадарааҥнааҕын устун барааҕа ылыклыйбыт, кула тыатыгар куртуйаҕа охсубут, хадьаайы ырҕатыгар хабдьыта хаххарбыт, кэрээбэт кэҕэтэ эппит, өрөөбүт ытын үппүт. Алларааттан тахсар аргыара таппынан сабайыктыам диэн аан дойду арыма мааны атыырын орто дойду улуу туһаана буолан үрүҥ көмө күлүмүрдүүр үс кырыылаах муҥуйду баабыктары оорбута эбитэ үһү. Били киһи киллэрэр киинигэр арыллар аргыһыгар баараҕай итиннэ балаҕаннаан, улуу итинэн тулаһынаан, эттээх итиннэ эркинээн, күннүк сиртэн күлүгүрбээн көстөр күндүл уоруба балаҕаны оҥостубут киһибит. Дьиэтэ буоллаҕына уҥа диэки олорор кии олорор саҕа буолан көстөр, хаҥас диэки олорор дьахтар хабыы саҕа буолан көстөр, кэтэҕэли олорор кии кэҕэ саҕа буолан көстөр. Киэн дьиэт маны буоллаҕына кини кини киикин отун күрэскин көстүүтүн ый отун ыллар чаҕылын ыллын диэн хахсаах хаһар, хаххаатын диэн сиэлэн тахсар күүрдээх баан күүлэлээбит эбит. Аллаах тиинэн холуодалаан, аарыма тиитинэн араамалаан, эттээх маһынан иэччэхтэн, сэттэ тулу эһээ тириитинэн, сирэйин эпсиринээгинэн, аҕыс буур тайах тириитинэн аттаран ыга дьаптайан халыҥ диэн халханнаабыт эбит. Тахсан ахар күн сыдьаайдан диэн, киирэн ахар күн килбиэнэ тыктын диэн, тула түнтүө-туонтүө дьүлэ охсуу түннүктээх эбит. Кэтэхдьи сойуулаах кэтэхиэбэй маһынан саҥаһалаан, кэҕэ сыһыы курдук кэтэҕэҕиин оһоннообут. Былыргы дьыл мындаатын быдан нөҥүө өттүгэр аныгы үйэ арҕаһыгар адьас ынаараҥ сиксигэр туруу быраан дойдутун аалыйар туоһахтатыгар 88 хайа алтыһар арҕаһыгар 99 үрэх доҕордоһуох тумуутугар бухатыыр өскөөх буойун олохсуйуох устата туората көстүө тулуу толооно олоҕурбута эбитэ үһү ол толоон Хара тыа хаймыылааҕа эбитэ үһү, күөх тыа күрүөлээҕэ эбитэ үһү, көҕүрээбэт көтөрдөөҕө эбитэ үһү, бустубат быйаҥнааҕа эбитэ үһү. Ноо, аан дойдубуту араҥаччылык киһилэннэхпит диэн, күн улууһун көмүскүүр ыччаттанахпыт диэн, эдэрдиин эмээнниин, эмээхсинниин оҕонньордун илэччи эмиэ эҕэрдэлээтилэр, бүтэйдии эмиэ уруйдаатылар. Ноо, ол кэнниттэн бухатыыр киһи ойуур саҕатыгар тахсан арты тиийтэрэр курдук тоноон, эргэни тииттэри эрбэһин курдук үргээн тиэргэн тэриннэ, дьиэ тутунна, байах тиитинэн баҕаланан, туул тиитинэн тулааннанан үс курлалаах моол орону оҥоһунна уонна 30 быластаах оронугар оробчу тиийэн тэбиэн кыл тириитин тэллэх гынан сир бары уорҕатын суорҕан оҥостон утуйан хаалла. Ноо, икки күлүктээх, эмньик куҥнаттаах, Эрчимэн Бэргэн ити утуйа сытан, уутун быһынан иһиттэҕинэ, омуннаах хаан халарык түстэ, ураһата охто сыста, балаҕана байааттан ылла. Ноо, биһиги киһибит үөһэ эбиттэр үктэнэр өйдүүр киһи эбит, аллара эбиттэр албыннарын таайар киһи эбит диэн биир диэммит түспэккэ, икки иэн иһилэхтэспэккэ түүлэр таас түөскэ охтон кэбистэ, онуоха аннара обургу кииҥэ киэҥ дуу туох да бокуойа суох сымайдаабытынан барда. Арчыман Бэргэ биир эмэ ортотун курдук угун-тугун орпут былаана хоһуммутун диэн билии таас миэстэ сыһа-халта харбатыннара мытыһыннаран таҕыста. Наа!